Эпир ӑҫтан тата камсем? Ҫак ыйту кашни чӑвашах кӑсӑклантарать ахӑртнех. Трак тӑрӑхӗнчи Тусай ялӗнче пурӑнакан ӗҫпе вӑрҫӑ ветеранӗ Михаил Прохоров вара ҫак ыйту ҫине самай нумай хурав тупнӑ темелле. Вӑл архив докуменчӗсемпе ӗҫлесе Тусай ялӗн историне, йӑли-йӗркине уҫса панӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче пирӗн ял чӑнах та янраса тӑракан пысӑк ял пулнӑ. Халь ял кӑштах ватӑлса пырать пулин те, ҫавах та пирӗн хамӑр ялӑн ҫав ӗлӗкрен кӗрлесе тӑракан ял ятне манас марччӗ. Шӑпах ун тӗпчевӗ тӑрӑх ултҫӗр ҫул каялла пирӗн несӗлсем ҫак яла никӗсленӗ. Михаил Прохоров хӑйӗн «Хӑлату» ятлӑ кӗнекинче ҫӗнӗ эра пуҫланиччен виҫӗ-тӑватӑ пин ҫул маларах пурӑннӑ шумерсенчен пуҫласа хальхи пурӑнӑҫ таранах ҫырса панӑ. Тусайра тӗлӗнмелле пултаруллӑ та кӑсӑклӑ шӑпаллӑ ҫынсем пурӑннӑ, пурӑнаҫҫӗ те. Акӑ ҫак ҫурта вӑтӑрмӗш ҫулсенче никӗсленӗ Александр Александрович Александров 100 ҫул ытла пурӑннӑ. Вӑл пӗрремӗш тӗнче вӑрҫине хутшӑнса Георгий хӗресне тата унтер-офицер ятне илнӗ. Алли ӑста пулнӑран кил таврашне те ӗмӗрсемлӗх тунӑ. Хуҫи ҫӗре кӗнӗ пулсан та ҫурчӗ халӗ те ҫирӗп ларать. Ял ултҫӗр ҫул тултарнине паллӑ тӑвассине пӗлсен Александр Александровичӑн хӗрӗ Ольга Александровна ятарласа Ҫӗмӗрле районӗнчи Юманайран ҫитнӗ кунта. Вӑл ӗмӗрӗпех шкулта вӗрентнӗскер ҫак ялта ҫуралса ҫын пулнишӗн мухтанине пытармарӗ. Палӑртса хӑварас килет, уяв умӗн ял тӗлӗнмелле илемленсе кайнӑ. Тусай урамӗсем тап-таса та тирпейлӗ, кашни кил умӗнче чечексем ешереҫҫӗ. Пахча картисене те сӑрласа ҫӗнетнӗ. Уява Тусайра ҫуралса ӳснӗ, халӗ ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакан ҫынсем нумай пуҫтарӑннӑ. Чӑваш наци конгресӗн президиумӗн пайташӗ, Чӑваш Республикин муниципалитетсен канашӗн ӗҫ тӑвакан директорӗ Станислав Николаев Тусайсене хастар пулнишӗн тав турӗ, чаплӑ парнесемпе чысларӗ. Ҫакӑнта ларакан нумайӑшне паллатӑп, пӗрле ӗҫленӗ хӑй вӑхӑтӗнче нумай ҫул. Эп астӑватӑп, питӗ хастар ӗҫлетчӗҫ ҫак паян кун та ҫавӑн пекех вӗсем республика шайӗнче те паллӑ механизаторсем, мухтава тивӗҫлӗ ҫынсем, вӗсем Тусай ял ятне ҫӗклекенсем. Ҫакнашкал уявсен усси питӗ пысӑк. Вӗсем тахҫан курман ентешсене пӗр-пӗринпе тӗл пулса калаҫма, несӗлсене аса илсе сума сума, яла тата капӑртарах тума тӑрӑшма, чи пахи, ҫитӗнекен ӑрура патриотла туйӑмсене аталантарма май параҫҫӗ.